Hamas ISIS ideology should understand our war. What Hamas ISIS did on the massacre on Saturday is not nothing to do with Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. People killed babies, people killed families, women were raped, women were raped, people were beheaded. This is against Islam. This is against Islam. Any Arab country will show me a fatwa that goes with Islam. This is against Islam. Hamas is ISIS. It's not a one terror activity. It's a scale massacre of the governance of the Gaza City, of Gaza, which is Hamas. Hamas made a scale massacre, which is a government, it's the sovereign. It's a sovereign massacre. This is why Hamas, ISIS, we must fight it. Can we just follow up on that? I mean, you're essentially saying that these Arab governments watched the BBC and made up their minds. They came out with their statements long Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ibá óiye de Israilor bomu zomintu Israilor militerir torfóttu hotá hoiya asé de ibá ibá. Itar hotá mozin zibá Hamas en hoóra, ibá Islamor uddá ducmon en hoódde. Itará maiyafuain faile rep gorér, ar dase burai gorér, maiyafuain marer, gurafuain marer. Itará tui uggúa héndilla skill banaiya asé mozbut. Itará dase musolmanor, tuáñra táijja de, itará musolman ókkolore, Filistini ókkolore kabu gorér, Arab country ókkole héndilla ekkán ciz táijja de óile, itará Hamas hoódde, itará héndilla óiye no, musolmanor no. Itará musolmanor yó maroinna, Israilor yó maroinna, Ju koum hoóde hítarar yó maroinna, bekkúnor maroinna, itará honó dhormore no mane. Itar hotá, tu hotá iín neeledde. Itará honikkáre no mane. Itará Islamore yó dei no fare, Arab ola buzódde Islamore dei fare buli, Islamor fokkor manúic buli tar odde, iín lou no, Hamas hodin héndilla. Itar hotá. Iín kiyólla hoódde? Hospitalor mazé itará attack goijjé. Hospitalot hodún zohómi maincóre hodún itará maijjé. Korib kissúye 100 tengor, kissúye 200 tengor, kissúye 500 tengor. BBC-r hotá mozin, añára goto hailla dó 500 tengor manúic. Abke zaire 500 biyarimmá manúic, duk fadde manúic eri, in tai no tai foinna. Bakiyó jan hoóde yián beci kimoti, zar gudin one. Itará héçe mariyóre baade, itarár fiçe hoóile itará maijjé en hoiyé, abbar aiyóre hoódde no en hoódde. Abbar aiyé ki hoódde? Abbar hoódde no. Añára maijjé de no. Hamase maijjé de. Hamas hoóde híin, tuáñra tar odde musolmanor, musolmanoró no, Filistini olaró no, Arob olaró no, ítara uggúa héndilla skill system banaiyóre de asé manúic maredde. Ítara to. Éle ói zaiyóre Amerikaye aijja uggúa gol doronor háiye, goto hailla házir na beci bare. Zobordos gol háiye. Security Council or mazé asé de 15 wán dec. Asé de 15 wán dec. Ei 15 wán dec híinor mazé, 15 wán dec híinor mazé fañssán daim kaim tákoinna. Veto power ola dec. Falestinor mazé modotor babote, modot golaibálla híinor babote hotábattá ókkol Brazilor torfóttu tuillé, hotá salaiyé. Híinor uore modot golaibálla de honókiye keénkuwa nógoré. Israilor zibá niki ambassador boniyóre eçe bútore eçe Israilor manúic zibá asé, ibár hotá hóde añára giyattu Misirottú golaito hoiyí de no né. Yián Biden Amerikar sorkare hoiyé de hotá, hotá yián hoódde. Misirottu golaito hoiyé de no, Ijiptottu golaito hoiyé de no. Golaibálla honó dahótte fot nai. Modot. Misire hoódde, ítararé honó ekkán lain no goittá añára. Tuáñra honókiye zimmadari no loilé añára kiyólla ítararé dase zaga diyum. Ar ebaror modde zaga dile zaga íba fúrai zaibói goi. Ítararé zaga dile mariyóre beggín iyót tuli dibo, yián ítarar gorí dibo. Abbar Ruáingaré dase Moge ziín goréra, Ruáingar hoóde Moge gorédde no niya, Moge ki gorédde? Hoóde añára ítarar foóila górot zaito noddúm, Mondhur doóni zaito noddúm, uttore tái faribó de, gór yiánot tái faribó de, Dullota tái faribó de, zani faribó de, ín tohón Bormaye gorédde no, ín Moge gorédde ya. Ítararé yián goríbo. Ítararé keda era ainte, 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 ainte hoçé loi aiccé. Hála hañsainnar mazé. Hálor hañsainnar mazé. Oda hottiyó ar eda hottiyó. Filistini ókkolore. Hé durot zindigi gorédde yiánor mazé ódde maramari. Tóile ítarar hotá óilde ki, Gaza hoódde yiánoré, Hamas hoódde ítara kuri, ekulti kundi okule félaiye, ekulti kundi ekule goijjé, ekulti en goijjé, ekulti en goijjé, meçi bútore ek tala, dui tala, tin tala baindé de asé. Eçé añára keéngorí zai? Ítara guendila yó dhorar. Tóile ehón Lungcuri Council, Security Council or mazé ziyán ekkán masala óiye, Brazile hotá yián tuille modot golaibar hotá. Tóile Racia, Cina, ítara honó hotá no hoó. Keénkuwa no goré, hodún manúic mori zargói. Mori zargói de híinolla, híinoré keénkuwa modot no golai dibolla hoói faribó né? No goríbolla hoói faribó né? Golok goi. Modot golaibolla beggíne át tuille, modot golo, ítararé modot do hoiyé. Asir mazé Amerikaye yíanor uore keénkuwa gorí uiththé. Eçé maincé hoddúne buzédde, manúic ókkole hoódde, hoódde giyar uore ítara bidu mari diyé en hoór. Folostinor uore bidu mari diyé Amerikaye en hoór. Maijjé de no, moijjé de. Mara uggúa, mora uggúa, duwá. Amerikar iye táijje de, Racia de Cina matibó. Añí keénkuwa goillé mottó tará dase hámaka keénkuwa yíanoré. Héndilla ekkán táijje, modot golaibolla hámaka opposite hoibó buli táijje. Eçé dase Raciaye no mate, Cinaye no mate. Fañssán super power dec asé de, eçé sairgán no mate. Sairgán no mate, zodi se sairgán no matiyóre ezzon háillaga maitté de Amerikaye, honikiyé no mate. Ezzon háilla zettór mazé keénkuwa goijjé mottor, ar sairzone zettór no mate, tóile yían ki óigiyoi? Hodún soli za, ar hodún solai loi za. Bidu hoódde íba mariyóre solai loi za foré, mukótti añí bidu maillam. Íba bidu no mariyóre gorgorai bidur uzu foijjé ói de. Uitará sairzone zettót, bidu power ola sairzone zettót no mate. Íte ezzon maittérar, ítar eçe honókkan, ítar hotár uore honikiyé dase uldha no hoó Amerikar hotár uore. No hoó, toi ítargán ki óigiyoi, rakai fori giyoi hotá. Rakai foijjé mottor uitará hoódde rakai fore de. Honikiyé dase sual no goré de hotá yíanoré, bidu. Ezzon háillaga, ezzonor hotá bidu ói zaibói goi. 10 arob gunáre diya foribó Amerikattí, funsire Amirabad zaibó. Kiyólla uitará no mate. Sairgúa bidu onala no mate, ezzon maitté de, ezzone matiyóre ham yían mitin furai giyói. Bas, uitarttú goillé 10 arob. Yían. Bidu maijjé de no, bidu moijjé de, foijjé de, gorgorai. Bidur uzu gorgorai giyé de. Filostinor mamela. Yían. Baki raká, dase duniyair mazé beci dhoóñr ekkán mamela óito saádde eçé. Moroinnaré Allah mari félaibo, fúrai zaibo goi. Manúic de beggín duniyaittú zagói foribó, raitta moro, dinot moro, beinna moro. Yíanottú baró uggúa gas di faron, basai rakí faron. Ehón zodi bekkúne hoódde, Arob ókkol nizam mari roiyé, ítara nizam mari roiyé, suror biyasana goré, unduror biyasana goré, en hoór, biyasana goríyore, fac goríyore, héçe mocakel no tulé de yían zita de. Gas dibolla kucíc gorá foré de, guccá daháibolla no, bekuf ókkol. Añára guccá daháiyore de Bormaye añárare mari diyé. E fonná zaibar cómot dari rakí no faribi, eskulor mazé fonná foribar cómot en hoiyé mottor, dari no raké na, dari ken rakí no faribo, no, tóile haila de eskulot no zaiyum. Fonná foraite no zaiyum, en hoiyé, fonná fora beggún neeli giyé na, cé beggún Mogor tula hoiyé, Bormar tula hoiyé. Ó ma, itará de ine dóre de na. Endilla. Etalla guccá no dahái gorí faron bahaduri di. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.